Wo kwapvaya. Wotsobaki dja mdru fumo. Djamba daba. Djamba gedze. Wotsoka magedze. Wo dahoni. Na nyile za mdru fumo. Mauri mdru ze nyile zahe za mdru fumo. Ze nyile zi kazidjasukwa, kazidjalekezwa. Wo uso kapvatsi hata mna maquillage ya maquillé. Sha ifuba ye za mdrini, ze nguo ya pvaya za mna mbuha, na mbabubu ya mtraruku, yaani mbabubu ya mtraruku, ruku, ruku. Pvoko wewe na mdru tsoswani ruku hasiuha, beshwa kudja kana ruku. Bubu ya umtria usingizi tu, même hata kwakana usingizi, eka wono enele bubu. Astaghfirullah al-azim. Radjuende yalale, ratsawe shetwani shinu. Subhanallah. Yaani, mbubu za mtraruku. Wakati mdrume ye wona ubandani, ile bubu mdrumshe ya tria ubandani. Subha, astaghfirullah. Radjuende yalale atsawe shetwani nene Hussein. Subha. Hauka wo kwadjilekeza hosoni mwa wandru waume wo dahoni. Na mdzadze hatru Aisha, bo fukutimize hadisi ya Huda, wadjo ndja harumwa desi ya pvili. Ntsama mdjo harumwa desi ya pvili, randja ndja harumwa desi ya pvili, mkeratsi. Mdzadze hatru Aisha, ngo mdzadze hatru ambilwa rishenkeze. Aba Huraira, hamuzisa, hauziswa suala ni mdzadze hatru Aisha. Mdzadze hatru Aisha hamba, Aba Huraira, urenge hadisi nyengi na mtrume, na mimi nde nakolala na mtrume ndjarenge hadisi zindji, huntrendeya, ye huntrendeyaje? Mdzadze hatru Aisha wono bizarre. Mimi Aisha, nilalo na mtrume nilo dami na 24 heures, 24, tsirenge hadisi mbapvi titi, wewe Aba Huraira watsulala ne hurenge zindji. Aba Huraira hambiya Aisha ukana, haukana mimi, ihamu yahangu tsikandza ndo renga ze hadisi basi za mtrume. Sha wewe, ihamu yahaho, ukandza udo djilekeza mtrume ye wone mdrumshe ngudjiso. Aisha hamba izo kweli, tsudandza ndo djilekeza, lekeza djao, ili mtrume adono no kanda mamiche, yatsidjo nda hawa, hawono mdru adjuka sebora hanami. Umdzadze hatru Aisha, nde yadjibu. Hamba izo kweli, nakodjilekeza fete mbele ya mtrume, mtrume wangu anione fete. Hamba izo kweli, wakati ndo djilekeza mtrume kadja ndo niona nga djiso, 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 djiso. Aisha, umdzadze hatru Aisha, ibidi wandru washenkeze. Basi contraire, owendji, c'est pas tout, mais beaucoup de femmes, wo kwadjilekeza hosoni mwe mdrume, sha watsodjilekeze eka ngondo harumwa ukumbi, neka ngondo hazini, neka ngondo pvondze, yo ndo wakati wa kwenda ho salon, wende walekeza ze nyile, eka umuzisa mdrumshe, epvanu ho salon, ngodjo amba nanga pvo mashuhuli. Kuna uona mwanamshe salon, yalekeze nyile umuzise, yambe pvanu ngamlekezo izo mdrume hangu endale, wone ladha ho dahoni. Bo fu nambeze kweli. Bo fu dire la vérité. Ntimize hadisi ya Huda, ndo ndjana mwe desi ya pvili. Nambeze kweli. C'est vrai, c'est pas vrai? Namwambeze kweli. Mwanamshe ari ngondo salon, au saluni, yende ngulekezo ze nyile, yalipve 100 euros. Halafu umuzise, bo mdzadze ndo yapvodje. Yahwambiyo ukaya pvala ngulekezo mdrume hahe, ho dahoni. Djwambilwa zinzama za ndadjale. Ngudjwamba, pvanu nde mashuhuli ya ndopvi, rihafili ha pvanu. Mashuhuli ya ndopvi, rihafili ha pvanu. Yapvo, pvanu mwendo msafara maudu, halafu tsidjao ndje nilekeze ze nyile. Pvala ngondo msafara. Yapvo tsidjidje, pvanu ndo ukumbi wa ndopvi ngo maudu, pvanu ngamlekezo ze nyile. Sha kuna huona mwanamshe, yambe hende salon, yalekeze ze nyile, uka halekeze mdrume hahe, yende mbadani mdrume ndo one wana nyile wakishe walekeze. Jamais. Hau yambe pvala hende ngulekezo mafu, yapvue mafu, yafanye mba manicure. Wanashe wamba manicure. Hari pvala hende mahala ngufanyo mba manicure, yadjilekeze mafu ya mindru ne mihono, yadjilekeze mna manicure. Uka ngufanyo le mdrume, mdrume. Ungonda hu. Iwo ngutsoni kwale vushe la kumba, na vushe la marunguwa, na vushe la zitrungu, na vushe la djosi. Ye bahati ndeka hayele. Ye bahati ndeka hayele. Sha pvo ngutsodjihantsi basi, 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 basi. Hadja hanunkizwa le kumba, izo hanunkizwa ezitrungu, hanunkizwa zitrungu, hanunkizwa tsidjidje, basi, basi, basi. Sha pvala ngudjodjilekeze eka ngondo pvondze, subhana. Eba ne mdrume ndo, nde ulo pvondze, au nde ulo hunu. Yo suala. C'est bizarre. C'est quoi, c'est qui votre mari? Eba ne mdrume nge pvondze, au nge onda, hauka mdru djilekeze mdrume, yaone ladha djibi. Sha mdru tsudjilekeza hosoni mwa mdrume. Hey, shetwani maridi nkafo. Hey, so fundi, nanipveze ntimizi la kiswa ya Huda, ndjo udjo harimwa dossier numéro 2, raho wakati wedjahisa, amdjo unisami, ya ukaze ndje ze mbi nde zitseshao, et la vérité, ça fait blessante. La vérité, ça fait blessante. Ngamdjo kaze kweli zo utabishe roho, ngamdjo unisamihi, uka yo nde vérité, lazima nambe, uka zinu dossier nere wazo. Tserewa ze dossier zinu, hauka mi nde djo subuti nimrongozeni, nizambe, etsudjo partager video, entswa kiyama ngudjo uzise uka, kadja ipartager, mndru adje ishiye. Wofumi ndje partager, yo mfera, mi tsambeza hangu, tsimwambiyani. E utsi pvanu, kudja mpartager ya pvaye, yo mfera hangu ngodjo uziswe ntswa kiyama. Ewa, ngodjo uziswe ntswa kiyama. Hayizo, wola mwanamshe wambwa Huda, hula Kuweti, wola mtrume wahe hamwambiya ukana, waveke linu, hadjipviwa naye ne mna ambiance pvo ya vazi la ndo masho, nzoredjo dahoni, ndapvo na wona tsidjipviwa woni mdrumshe hangu ne mna uliyo, ngodjo inu roho. Wola mdrumshe wahe hamwambiya ila nyinyi mwadjo hamba. Bufu sisi, yo ngami swiri nizo mwadjo hamba. Hatsomwambiya uka, namwishiye ye fidjo ne ndjini. Badi na fidjo. Sa, mwishiye djo dwishiye yo hadisi. Hoka niyele nipvaye nilekeze, halafu rudi tsena nili naredjeyi nandisa zéro. Badi yo na fidjo. Tsabwe hafa hafa. Kutsonda wanlenda pvoko tsama mdjo, ipvanu usizile fidjo la hindri. Ipvanu tsabu ne ngoma ya ndrabo, tsabu ne ngoma ne tsichiche, tsabu pvo tsikoda honi ho kudja niangaliya, yadjo angaliya dje pvoko utsokana zitungu. Tsabu pvo tsikapvo hata kudja kana haja nami, yadjo kana haja nayo pvoko utsomvaliya bubu la mtraru kula usingizi. Hadjo kana haja na wendao, pvoko utsovale bubu la mtraru kula usingizi. Sha pvahanda pvo yawona wamvala mbandrongo, wendo mahala hundrwa, ye roho irendedje. Izo ndizo wanyi mwadjo mwambiya. Wola Huda, mwanamshe wambwa Huda, hatswambiye mdrume wahe hadisi uka, nele fidjo ne tsichintsi, nene haiba, nele fidjo ne ntrini. Yadjo kodo shinda mwishe izo. Yadjo nenda yarudi yado yela, yandisa zéro, yarudi yado taze maquillage ne ntrini. He, epvanu ngawenda. Ne, izo ndizo mwadjo hamba. C'est vrai ou c'est pas vrai? Namwambiye ze kweli. Mtsambe ndrabo. Eka kweli namtredje, muyapvo na commenter, izo ndizo mwadjo hamba wanyi. Mratsi djitine ndjeni. Apvo fumi tsidjo towa ze bote nredjeyi dahu. Mdjo towa bote dahu. Izo ndizo wizo mwadjo hamba. Utsodjamba kunlindi pvoko tsama mdjo. Ko iyo haraka haraka, iyo mba haraka, mtsonda na tepreza ho mashuhulini. Rantsule fidjo, batsi, ngodjuwa, mashuhuli ngadjo upvira, ukumbi ngodjo upvira, mtsitsile atotso redjeyi nardina, wa mkana baraka, mbaba ho wana, bo chéri, bisous. Bisous. Na pvo ngapvo mna dossier tsuwo mtiti mdjo unisamihi. Bo fwendela utimize kiswa ulo djana mwe dossier ya pvili. Subhanallah. La hawla wala quwwata illa billah. Ngapvo mna dossier tsuwo tsisana neshele mna dossier wo hata ntsushini. Iyo dossier ndrwadji iyo, mna suala mndru usiku ndrwadji. Ngapvo wandru pvo kawe ka utsomwambiya mna ndrongo mwema. Yetsopveza bala mbiyo hauti na kale. Ila kale ya kweli, ya uya ndrabo, hau ya unafiki, hau dje ntsudjuwa, Allahu aalam. Badi fundi unu udjuwa nyengi, iyo ya vavo dossier iyo. Ngapvo wandru pvo kawe kamwe mwanamshe umwambiya mba habari tsa ile tso utiya mna kale, yani. Yapvo, tsudjuwa, yapvo, kunihuliya hindrini se bwa mdjo hula maudu. Haini ntso, ala tso rambiya uta mna kale. Chérie, c'est bien, merci, merci. Yani, iyo tso djidja. Ye, eba ila kale ya mahadazi, kale ya ndrabo, Allahu aalam. Yani, nga wandru pvo keka utsombe mna dossier mwema, humwambiya mna ndrongo ka, maudu mdjo huliya hindrini fulani, hau, bada, maudu mdjo unika 20, 500 euros, hau maudu mdjo unika hindrini, yetso rambiyo, kale. C'est bon, merci. Hata mna kale, merci chérie, merci. Yani mna kale, mna kale spécial wa. Ni hadaye, uni hadaye, yani. Ni hadaye, uni hadaye. Mna kale wambwawo ni hadaye, ni huhadaye. La hawla wala quwwata. Mna kale wa profitation, bese, wala mna kale wa profitation. Woyo hambwa mna kale, sha kadjadja wa he roho, kadjadja wa imani, washa, ila kale ya profitation, hein? Merci chérie, merci chérie, merci chérie, merci. Kale, merci, merci. Fundi, namnisamihi, rweze ritimizi. Ndapvo ndzo ndjo harimwa ye dossier ya pvili, namdjo nisamihi, nidjo ndjo harimwa ye, nidjo harimwa ye dossier ya pvili. Namtimizi. Wola mwanamshe wambwa Huda, haharaya, hambiye mdrume hahe uka enda nilinde. Hendza harimwa ye mashuhuli. Basi mwanamshe Huda ende mashuhuli yahisa, horedjeyi ho dahoni, ngwandzo yandjiye pvo mlango dju, hahundru mwenje uzimwa. Habuwa wo mlango, haro mhono ye buto ya upatsi, hapatsa, haparise mdrume hahe hafu, pvo bandani. Iwo, iyo mdru hufa. Hai, iyo ikazi habari ziko itswani humzililiye mdrume haho, ngena risque ya hufa. Iwo, izo Abdullah bin, wo swahaba mtrume nde hamba mba, ye nusu yahe yakili yo utawa. Apvo ngo ngoro hitswa. Iwo, ngoro hitswa. Ngotowo roho. Fundi, non, c'est la vérité. Iyo ngotowo roho. Ekutushiya, wola mdrume wa Huda hafu, inu roho. Inu roho, bo mze. Hatamani she ndru shahe kadjanikiwa wakati, ine utowa roho, yakili utawa. Mdjo nambia ka c'est vrai, c'est pas vrai, hadja undru mndru mahe hafu. C'est vrai, mndru atsifanye mzaha, yo utowa roho. Eka ye ze fikira sa zidja ho itswani. Utsifanye mzaha, msulaje mndru mmaho. Yo, utsimfanyile mzaha, umtini yadja. Ah, fanya namna usulaje mndru mmaho. Bof, na mdjo subuti nihwambie mndru mme kana usubuti yahwambie. Mndru mmaho kana usubuti yambe, sha mimi fundi ya mdjo subuti nihwambie, sulaje mndru mmaho, umkalme, umvure hata yakalme pvontsi ba yo, yo utowa roho, ye roho yo ulawa. Hauka ye nusu yahe yakili, yo utawa. Ila beswa hutso amba ngwandzo ye Moroni ngodjo nikiwa. Bof, ila beswa hutso mwambie uka ngwandzo ye Paris, ngudjo hunike Tour Eiffel, na ila tsi ya. Iyo beswa hutso amba ngwandzo Dubai, ngudjo upveha Dubai pvwatsina mvio, pvwatsina billet. Wakati ula yakili itawa, bo mze. Wakati ula yakili kayitsi. Wakati ula beswa hutso mwambie uka, ah, bo, msafara Dubai ula, ngudjo mwambie uka, iyo billet maudu. Iyo nde mana wambilwa ukana. Ye mahadisi ya mndrumme na mndrumshe pvo masihu wakati mndrumme yalo na besoin. Ye mndrumshe ya haraya. Hayina hadisi idjo upvira pvala, iyo mndrumme katsuhundra dhambi, wala kuna udjo umuzisa. Yazamba nde mwana wa mtrume, Ummi Kulsum. Nde mwana wa mtrume nde yazamba, Ummi Kulsum. Hadisi ya irenga. Yazamba ndo Omar bin Khattab. Ye mahadisi yapvira e baina mndrumme na mndrumshe pvo masi, o wakati mndrumshe yamba no, hayina ndrongo mndrumme yadjo hamba pvale. No, ye mndrumshe wahe yakubali, katsina dhambi. Katsina dhambi, hata. No kuna udjo umuzise pvo tasi. Tsina udjo anuzise pvo yani promet, ah, ah, za hondze, kazende mdjini. Ndrongo za malavuni, kazende mdjini. Ndrongo za hoho kazishuku hunu. Wewe ngwenda wo. Wakati ula ngena ruhusa, uka yo nde mndrumshe halali. Ngwandzo ende afanye zina. Hai, lazima yahambiye zi habari. Tsenge labo shere. Ah, ah. Ngwandzo ende Dubai. Ah, tuliye ko yo hata tsipara mndru tsuwo, wo ko hata tsi réservé billet yo hata ngamina mwandzo nangu tsuwo, na kana mwambiya dje mdungane, mndrumshe wahe jirani yapvo tsikati mwambiya hadisi yoka, mndrumshe wahe kandze ende Dubai, mbapvi yende yatembe, hanambiya ngudjo kenda iho ye vendredi, wana tsi hadisi mina, c'est vrai chéri, kudja, yo, ye tsikati hadisi mina jirani, wa ngudjo kenda Dubai, amdjo kauziye he projet ye. Ayi, c'est vrai chéri, nzo bo chéri. Nzo bo mdzadze waho wana ba. Ah, tsidjidje. Ana ko mndrumme asa nge hule. Yo ruhusu, Usilamu umruhusu. Umruhusu yatrele porojo. Yo tsi ndrabo aka, yo tsi ndrabo. Yo kayambwa ndrabo iyo. Yo hambwa tauriya. Yo tsi ndrabo, yo hambwa tauriya. Tauriya, ah, yo stratégie ya tauriya. E urende, kudja pvala, ngapvo mndru yanitembeze za mna gari tsuwo. Non, c'est pas vrai. Gari, uyo mndru yanitembeze za mna gari tsuwo wa Clio. Hayina mna gari tsuwo wa ndrini wa, mndru amba ndrini, stro wenyi. Yani, stro, stro, yambwa stro wenyi. Ni udje ni sitiri mndrumshe. Stro wenyi, yambwa stro, tsidji stro wenyi. Le gari lo hambwa stro, ndeke lo stro, stro wenyi. Ngapvo mndru yanitembeza mna gari wa stro, tsuwo ni stro wenyi. Halafu mna gari wo tsikandza nihurenge, yapvo tsuwa itsi fikira hadisi iyo. Hayi chéri, kane. Nzo, tungila, mbayi mna gari wo ndjeri hadisi iyo. Ehe, sha pvo tasi, kutsina ruhusu nkana baraka. Dje, timize hadisi ya Huda, ili ridjo undja harimwa e dossier ya pvili shilo wakati. Basi iyo, kutsina ruhusa pvo tasi udo uzise mndrumme waho mkana baraka. Uka pvala djana wakati ula nakana haraya, tsiwambiya, wamba ngodjo kaunihuliya mna Citroën, pvangu tsikubali. Pvala djana wakati ula na haraya wakana ye hamu mndrumme wahangu, wamba pvala ngodjo kaunihula billet nende Dubai, ya pvala ndi. Pvala djana wamba pvala ngodjo kaunitsashiya mba ndini mba business. Mndru amba yala mahadisi ya spécial, wakati spécial, dans heure spéciale, et secret spécial, dans cachement spécial, ne viens pas le mentir. Ila hadisi yapvira wakati spécial, ihisa pvala, ila mndru kayuzisa tsena. Hayi, yo, ila hadisi ya hondze, ila kayende mdjini. Ila hadisi, ila mndru kayuzisa, ila mndru kayuzisa. Ah, basi pvale djana unambiya, djana havi. Wakati ule ntrongo ile nakana haraya pvale, hayi, na mwisho hadisi. Ila hambwa tauriya, ila stratégie, nihundre sha halali shangu. Mtsu djenda tsifanya zina, tsundru haramu. Ngwandzo nende nafanye zina. Ashi, ehe, ewa tsi nde namna iyo, lila gari la porojo. Porojo, la gari la porojo. Yeho Dubai, ila porojo, ila voyage ya porojo. Porojo, ila porojo, lile porojo. Ila mndru kauzisa, ila pvala bahi hadisisa, pvala, ila stratégie numéro nitimizi. Wa, ha? Stratégie numéro nitimizi, bo watukufu. Hayizo, watukufu Islamu wa kheri wa imani ngarendao ze habari. Hayizo, iyo mahadisi baisha, nde kaya mndrumme na mndrumshe, sha kuna udja udjo promettre mndru mwambiye ndrabo, wakati walo normal. Apvo iyo hwamba ndrabo hundru madhambi. Eka udja uhantsi mndrumshe amba mdjo uhuliya gari, apvo mwambiya promesse ya ndrabo. Wamba mdjo pveha Dubai, iyo promesse ya ndrabo. Sha ika ndo wakati ula, ika ndo wakati ula, ila Ibnu Abbasi hamba ye nusu yahe akili iyo utrawa. Yapvo ngawe libre bo mze, hauka ye moitié de akili la, il va sortir, yapvo hunikwe ruhusa bo mze, udjitapiliye, utsidjofa hapvala, hauka peut-être ufe, udjidayiliye, hauka hwambilwa ukana eka mndru ngena ndzaka djo ndambe ndri ya hala, ngodjo djo ule purunku, no utsife, ngodjo la pinda, uliparise nyama ifu ule pinda, ule utsife, wakati ula ila ngiyo hama ngo ufo, yapvo lazima bo mze ule pinda, no utsife. Iya, ila sawa na mndru yambilwa ale pinda yatsife, ila sawa na mndru yambilwa ale purunku yatsife, pveha ze article za duniani umbeshele porojo ilo, tuliya bo sheri tsengela hunu ba maudu association, ngo buliwa shirika hele dzina laho association sheri. C'est vrai, approche, kana, oui, sheri. Tuliya. Ah, bo tasi yadjuha ya uzise ze la clé zahe voiture yahe Citroën. Ya uzise voiture yahe Citroën. Wakati yo ngodjo amba para fundi Djibrilu, umuzise ze la clé ba ende ambe hadisi iyo, unlawe mkana baraka yani. Ah, wala hadisi fundi, ngamtimize hadisi ya Huda, après tsongia harimwa dossier ya pvili, shelebo wakati ngo isao, vavo wakati wetsu kama ngavu, eka mndru asubuhi ahimi, auzise dossier yaheze la clé zahe Citroën, ye mndru mamba, para fundi Djibrilu, umuzise hadisi yo ba ende yatowe hadisi uka ula wakati makhsusu, wa mndru yakandza le pinda no yatsife, ye haki yahangu ndjadjo djuwa nirentsi nende nale haram, pvale hadisi isa bo masihu pvala na rendza tu, hamba zindrwadji. Yewa, nlawe, ba ila hadisi ya pvira. Le hadisi, naam. Namdoni sami watukufu, ili ritimize hadisi luka, wala Huda, ili ndjo harimwa dossier ya pvili, bo watukufu, ba inu dossier ilo très ndziro. Ola Huda, hahundru ola mndrumme wahe hafu. Uka hakana hamu, hakana ndini yahe mndrumshe wahe, hadjibwa naye hafu, maskini. Yuto waro, wi, mndru hufa, bo mze, mndru djo hafu. Hau mndru haremwa ni AVC. Ngapvo waremwa ni AVC malahoni watso udisa. Ngapvo watso ushindo rongowa. Sha kwatsu subuti wazamba. Wola mndrumme hafu. Wola Huda, hauzise mafundi walo duniani, hatrende hauzisa fundi wambwa ulo Katwari wambwa Yusuf al-Qaradawi, wo shekhi mhuu mhuu, hauzise maulamai, yadjuwe ka, yapvo le dhambi ilo yafanye. Ye mndru yazililiye mndrumme wahahe, yatsumnika ye haki. Ne mndrumme hakana mvi yahahe, yadja hundra mndrumme hafu. Eba pvo yawahe msihiri ye tauba yahahe. Eba yatowe swadaka ya 10 personnes, ye swadaka ya 100 personnes, yeba yafanyedje, yaswali tauba dje. Ye tauba iyo hindri, ye mafundi wabuwe Kur'ani kamili. Wabuwe Kur'ani. Wabuwa ze hadithi za Mtrume. Wabuwa piya. Waparisa uka ye solution ndzima. Ye mwanamshe woyi, reka hawaha misihiri 10, 10 mosquées. Reka hatowa ze mali halele mayatima. Reka halele zirewe. Na swali swala za tauba hata hosamihiwa condition ndzima. Mpaka ye mndrumme wahahe yarongowe he hanyo hahe, yambe tsihusamihi, pvo wanizililiya ye haki yahangu, na umbiziwa nawe ya halali, wanizililiye haki iyo, na tsihulola he sharia sha Mungu na Mtrume, hudja hunizililiya ye haki nanikiwa ne sharia sha Mungu na Mtrume. La ilaha illa Allah. Subhanallah al-azim. Ye mwanamshe hashanga. Eka tsidja na swala za tauba, yo ngodjo swali ha Mungu. Swali. Eka tsitowa swadaka, tsinika mayatima na zirewe, towa. Eka tsiwaha misihiri, waha. Eka tsende Maka, yenda. Eka tsende tsimfanyiliya hedji, mfanyiliya mferaho. Eka tsende tsimfanyiliya umra, mfanyiliya mferaho. Sha hosamihiwa. Hauka wo mndru yanikwa wo mhono, yaumbiziwa he sharia sha Mungu, hele kalima la Mungu. Mtrume nde hamba, ambe ndini, أحللتم فروجهن بكلمة الله. Mhalalishiwa, owandruwashe wao mdolala nao halali, hele kalima la Mungu. Yo ndo ndziro mtrume hamba, بكلمة الله. Ani, mhalalishiwa, imana udjo ulale noyi, utsudjo ka udjo walala noyi, ndele kalima la Mungu wakahambilwa, tsihuloza. He sharia sha Mungu na mtrume. Ilo ndele kalima la tsongeza, udjo ulale noyi. Na pvanga wanawashe wendji apvo kuna udjo ulale nayi. Sha woyi, ndele kalima la Mungu, بكلمة الله, uka rihumbidza, ha sharia sha Mungu. Basi yapvo mpaka waye yambe ukana tsihusamihi. Sino, mbepvoni kudja ndjia. Hauka hafu, heze habari izo. E mwanamshe hauzisa, e mdrume uwo hafu, ikapvala ngena mo. Ahayi, natsoenda nimombe samaha, nisamihi, wole mdrume hangu, kanisamihi, ba tsi ndo huzililia. Tsihuzililia hata unisamihi, sha uwo hafu bo fundi. E mafundi wamba, yapvo kapvatsi solution, ngodjo linda hata ntsu ya kiyama. Ngodjo linda hata pvo bangweni kiyama. Yewa, ngodjo mtsaha samaha ba, eka hakubali sebo, kadja kubali, iyo hatwari. Ngudjo renga ze ndjema zaho. Yewa, iyo dji prépare. Pvo ntsu ya kiyama, ngodjo mtsaha samaha pvo bangweni kiyama. E mdrume haho. Kudja ndjambe pvoni raha, wedja mtsaha samaha. Eka kadja kubali, ngodjo mnika ibada zindji yapvo. Tsunguwa swala na zaka na hedji, undjile madjuni, udje umnike, mkitansi. Sino, kudja pvira pvo bangweni kiyama wendza. Jamais, kudja pvira. Subhanallah al-azim. Hayizo, watukufu Islam, ili nidjo harimwa point numéro 2. Tsikandza nimwelezeni le suala ilo. Wanashe wahatru, Mngu nandze ke mwishiya. Ba Mtrume sallallahu alaihi wasallam hamba ukana, أيما امرأة باتت, hayina mwana, أيما رجل بات, hayina mwanamme yalala pvo masihu, ye mdrumshe wahahe hamharaziza, ne mdrumme ngena besoin yahe, ye mdrumshe haraya. Pvanu ngapvo ukumbi, pvanu mpaka 2 jours par semaine. Wanikwao ze sinze unsiku, wanikwao mpaka de samedi hata samedi. Wanikwao mpaka dimanche hata dimanche. Usiku ndro adje mdrumme hadotsa hambilwa no, pvala rifungiana samedi hata samedi, dimanche hata dimanche. Basi Mtrume hamba ukana, e mwanamshe uwo ngutsolaaniwa ne malaika hata pvo tasi. Subhanallah. Ngutsopvaziwa laana ho zungoni ya. Izo laana zindji. Mtrume nde hamba, والملائكة تلعنه, randzi pvo masihu hata pvo tasi, mndru yatsolaaniwa ni malaika. Ilo dhambi dziro. Yauma izo laana zindji. Rangu 22 heures au minuit, e mdrumme waho ye utsaha waharaya, utsolaaniwa ni malaika hata mpaka le djuwa liwale pvo tasi. Subhanallah al-azim. Ilo dhambi dziro, ilo dhambi dziro. Izo watukufu wanashe wahatru, watukufu wadzadze wahatru. Iyo nde dossier lourd, tsena iyo ngiyo plus lourd. Raha ne ze video zirohao zinu za hema zetwani, raha no wandru wa TikTok, inu dossier lourd, za bari ndrini, hauka wa wandru waume hanyu wa halali, wamlola ni he sharia sha Mnyezi Mungu, halafu hodja mdo wanika usiku djau, na uwafixe ya dati, ngamhundro madhambi madziro, ngamhundrao laana, na mstaghfiru, bo wa baba kwatsu subuti wazamba ho malahoni, wandru waume hanyu kwana usubuti wazambe, hauka ngapvo eka wedo zamba watsodjo rihwa le pake, ngapvo wandru waume pvokao wo wahara no wandru washe hao hata, woka hamandzi. Ntsi, ngapvo wandru waume pvoko hosoni mwa wandru washe hao, hamandzi, comme mouche, mnandzi, hama dundi, comme moustique. Yaani eka mdrumshe atsobwe matso amwangalia djau, basi wo ndo rindrindra djau. Basi, basi, basi. Pvanu hamba dje? Ashe, il a bêtise, il a bêtise. Ah, be sho hado andzada ye haki yahe. Wallahi lazima wanaume wa ngwao, ikao watsorendwa ha mapindo. Wofu, ngwao ho malahoni. Wofu, mamdjo subuti nimwambiyeni. Ngapvo wanaume watsorendwa ha mapindo. Hama nkabwa za urwaria. Kwatsina ruhusa utsoamba mba ndrongo ho dahoni. Kwatsina mba ndrongo utsoambia mdrumshe kazi nkazirendwa. Hau utsi fendjao. Hau fanya djao. Yapvo ngo hama. Hama mbe ndru tsona maana. Wallahi lazim. Hata kotsu subuti ambie mdrumshe mba ndrongo, mdru ye roho yo urindrindra hata djau. Hauka wandru washe wao, watsodjirenda hama shetwani, hama yende mfaume, wendeso, izo wadjo hamba ndizo, wallahi, il y a des femmes. Yaani, c'est pas tous les femmes, ndjamba pia, mais il y a, ngwao. Wanawashe wa mastehi. Pvo watru mama wa mastehi na adabu wakostehi mdrume ngwawo, sha ngapvo wasaya, na mkubalize kweli. Pvo watru mama wa kweli na adabu, be pvo watru mama. Pvo kweka ngwarongozo wandrume hawo. Yewe, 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 yewe. Hudjo tsaha pvahanu ndjiye. Hudjo shanga, ola nde mdrume wahe, nde umrongozo dja, ola nde mdrume wahe. Wallahi lazim, ngapvo wanawashe, pvo kweka ngwarongozo wandrume hawo. Wallahi, hudjo fikiri, ilambwa. Hudjo fikiri pvala asirongoza mbwa. Ngapvo hata wakohambia wandrume hawo ka we mbwa. Ngapvo wakohambia wandrume hawo purunku la madzilini. Ola mdrume wahe alalo naye hwetrandani ngwambo purunku. Na pvo purunku yetsolala na purunku. Eka hambia mdrume waho ka ye purunku. Yapvo pvaho we purunku. Pvo ko ngotsolala na purunku. Eka hambia mdrume waho ka ye mbwa. Apvo hudjideya. Pvo ko mbwa yetsolala na mbwa. Wa ungizo. Pvo fu yo nde kweli ngizo. Subhanallah al-azim. Yo nde mana Mtrume sallallahu alayhi wa sallam yahamba harimwa hadisi. Pvo fu ndjiyo harimwa dossier numéro 2, ridjo utimizi ritowe Fatiha. Yo nde mana, hana djadja harimwa dossier numéro 2, uka Mtrume sallam amba harimwa hadisi ukana. Yo hadisi ya Mtrume, hadisi ya Mtrume. أيما امرأة، أو كما قال. Hayina mwanamshe mwendza ulime mle. Ulime mle, ulime mnundra. Wotsi ulime ze traji ne ze metera. Ulime wa udeye mdrume wahe na humdeya na humlihidza na humrenda tsi hindru. Na humrama hiyo na humshangaza. Yaharende, أيما امرأة لها طول لسان. Mtrume hamba pvoko yena ulime mle, ulime ça veut dire, asilihidza tu mtrume wahe. Eka rongoze mdrume wahe normal. Yetsola, yetsododeye mdrume wahe na humlihidza na humrongoza naye na humrema mankeme. Wewe, tsidje, wewe, tsidje. Ye ngudjo ka urenda dje? علقت بلسانها. Wo ulime uwo ngaudjo urengwa ufungwa sheni ya mndro. Ndo ulime ngaudjo fungwa sheni ya mndro, yalembeziwa harimwa jahannam. Subhanallah. Wo ngo wendji. Wofu. Wo ngo wendji. Mwenyezi Mungu namsamihini bo wadzadze hatru. Nawambe amina. Nawambe astaghfirullah. Mwenyezi Mungu namsamihini bo wanashe hatru. Nawambe astaghfirullah. Namtsahe samaha harimwa djafa. Namtsahe tauba harimwa djafa. Ngwadjo udzodzwa wo ulime. Ndo ulime. Ngaudzodzwa wo djatra, usidzodzwa ulime. Yatrilwa sheni ya mndro, yalembezwa harimwa jahannama hawazi. Ngutsolembezwa dja upvo harimwa jahannama. Wo mndro udo mbisa, yalembezwa ho ulime, wandru wake yapvo. Yado adhibiwa na uremwa marto, halembezwa ho ulime. Imagine mndru yalembezwa ho ulime, ndo ulime ufungwa. Sababu ndri, طول اللسان. Hakana ulime mle, hosoni mwe mdrume wahe. Hakana ulime mbole.